Matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa Kania teie poʻipoʻi i niʻa i te tahua Tino TV. 37 piahi tei tāpaʻo ia rātou nō nā matahiti e toru e haerehia atu. Te fā o teie ʻōpuaraʻa te pū CNAM, turuhia e te hau nui e te hau fenua, ʻia hotu atu ā te ʻohipa i te fenua, nā roto i te rāveʻa o te natirara. ʻUa hinaʻaro ʻē nā vau e haʻapiʻi i te ʻohipa 3D, ʻua au roa nāʻu te ʻohipa i niʻa i te mātini roro uira, i tōʻu ʻiteraʻa te faʻanahoraʻa Kania ʻaita roa vau i haʻataere, ʻua tāpaʻo vau iāʻu. ʻUa haʻamata na vau i te patu i te tahi ʻōpuaraʻa, tē tiʻaturi nei au ē, e manuia mai i muri i te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia e Kania. I roto i terā haʻuti, e faʻaō atu vau te mau ʻāʻamu o te fenua. Mai te parau o nā toparaʻa pape e toru i Tiarei, te haʻari. I tōʻu manaʻo e mea faʻahiahia e haʻafaufaʻa te hiroʻa tumu māʻohi nō te uʻi ʻāpī i ʻō nei e i te ara. Teie tōroʻa tā rātou e haere mai ʻa haʻapiʻi i ʻō nei. Te reira te tahi tōroʻa e muri mai, nehenehe rātou e rave te ʻohipa i ʻō nei, i niʻa i te tua o tō rātou fenua, e hoʻo tā rātou ʻaravihi, tā rātou ʻite i roto i te ao tāʻatoʻa. Ono ʻorometua tē hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa, tātaʻitahi tāna tuhaʻa haʻapiʻiraʻa i niʻa ānei i te paturaʻa i roto i te mātini, te tāpaʻopaʻoraʻa, te taʻi, e te hōhoʻa. Nā Evans Ball e tīaʻau te tereraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa, ʻia au te aniraʻa a te faʻatere o te CNAM, Peter Mull. E ʻōpuaraʻa huru rahi teie tāʻu e faʻahiahia nei. ʻAita roa atu vau e haʻaparuparu. ʻUa tītau vau i te feiā ʻaravihi i te pae o te ʻohipa roro uira nō te fenua, nō te rohi ʻāmui, nō te turu pāpū mai iāʻu, nō te patu i te hōʻē tāpura haʻapiʻiraʻa pāpū, ʻoaʻoa iti rahi tōʻu i teie mahana, toe noa ra i te haʻamata roa raʻa i te haʻapiʻiraʻa. On a hâte de commencer, quoi. 13 noa pārahiraʻa tē toe ra nō te mau piahi e tītau nei i te haʻapiʻiraʻa. Piti hepetoma nō te tāpaʻo ia rātou, hou ʻa ʻōpani roa atu ai. ʻA monirē nei e haʻamata ai te haʻapiʻiraʻa mātāmua roa nō teie mau piahi.